Na ay balawan ay magay-may, ed nabaon na. Bakun balawan ay magay-may. Analpod tabiyo ay nangesad sinan ilian ay magay-may. Wada nan utik na ay maliton. An utik na kano ay maliton, kamaig. Tulo ay agew ay seseden da, maiwed so masasan utik na. Mikapat ay agew kano, wada et nan utik adi ay maliton ay naasimaad tabiyo. Ay tinungoyod tabiyo adi, ngato-ngato. Siya kano di, sina et alanan lumeng, no andi pagey ay taep. Tabukan adin utik adi et maipunok adin lumeng hin edeg di utik. Makakan kano pan utik adian, ya mana et kumaan. Siahan, inun-unod na et din lumeng ay iwakwakat din utik. Malid pua ay kadan ya simbahan di Pentecostal ay. Siya kano di han nangiimanakan han utik. Di siya di ay isnaw pan imanakan na. Mantauli et ed bae tabiyo et. Palidi na tan banig na et umali et mansapo si kalapaw. Di pua, di siya, pua. Sapo nan bae na. Inapay ayagan nin pamilya na et pumaitok da et sina et siya et san nin ilian da. Ngadanan da et si Magay-may. Yat, hanet odum di ipogaw ed tabiyo ay tinaynan das di bagohan buso. Ay kano mo, ay anda litiken da dasan malabi. Maananey da tabedan dan kumaan et. Mida de bookok, bangnin, otokan. Aminan naliwes ed tabiwan ay niwantan dan aminan ilis di. Anggaay tay maiwed et di mataynan ed tabiwa day. Et nan mangpatian ay naili di. Mo umi kami manga iwadan dugong. Nakabiti ay mo dugong di, no ab-abong et adi di. Nawalikawkaw ay kaman dugong di utik. Yan panganoan niya, at tua pa ili na, tanay na di dugong. Siya dihan dingek nan tabiyo, ay isnan na ili takwanay. Ang mangadan di Magay-may. Siat di simya, siat pa yan. Siat, no andi buso hamit didan, nan kadan takwa banay. Mabukaw et nan odum di ipagaw et umidat ed sigay. So nga mo ed sigay, wada nanungo ay Magay-may, Magay-may tako. Magay-may dabel. Wada didan nataynan adi ti aduhan nataynan abasan ilian. Pinaman bugbug dan ipagaw et angay manbaybay da. Mansapo das baey. Buhinuan nang ilan dasan baey ay binangi adi. Away usahi nan sapos kaman idi. Tulad inet nan ipagawan binangi ay nalamag ed tongdoy atep na di. Dian ka ngay kaaduan si baey. Payman inila abehan kaman nin hay baey met la nga di ay. O, nin atat, atikan kaena gaon. Kananan ipagawet di sahan inyat da di. Enggana duan i et gaon ngamin han atep di baey adi, maiwed di manmanuan sisin. Igde nangkad-an takwanay. Ani po den kabanbaneg ko, anggay han bida tikada adoy. An bae da ulis, bae likwet. An bida nati ay kad-an di ginawa ngado ay kasapsapo day. Siya han maumali han padi, siya han minmismisaan dadi. Dan diyan gay ay uminget dan buntak et nan gubat et. Gay palang unay umali han Hapon nan kad-an takwan ay. Agbaba han kaduan ini di Hapon. Isat pa di anggay maipunok da babaan ayan. Ida pay malamag hina et. Nandad-an da adi ay mali nan kad-an takwan ay. Nanusan da nandad-an gana Bontok. Mantauli di udom na di Bontok, mantauli di udom na tumida baba, matay nan udom na sa. Kaman et daydahan nanwalas hinan udom di ili anay. Matay nan di Bontok ngan ha udom na, sabangan ha udom na, utokan ha udom na. Bokok, kay angay tadian. Sa nandestinuan di Hapon nan kad-an takwan ay. Dan anggay umali an Amerikano et. Daytoy sadi bombaen da Japan et. Sunsunen da ta nambombaen ed baba, bana naipunokan di Hapon. Ida pay umali nan kad-an takwan ay. Am-in din amo da kad-an di Hapon. Dan bombaen, sungay kay angay tadian na doy. Siya han binombomba dadi. Kaasi na pa han ili takwan ay igay. Maiwan nan destino na igay dan bombaen. Mali pa han soldado yan. Tuan mo hina an bagus hin nangapuan dan eskwelahan hina. Wada met din eskwelahan hina indasan mi. Gatek na nangkaeskwela kami adi timpon di Hapon. Nan maid makabuan dan et makulokos ini. Anggay tay manbakwit ay pagaw. Okay, next. Sa mga One, two. Sige, o, smile kayo, ah. Manila kayo sa camera. One, two. Manila kayo din? One, two. Smile. Okay. Okay.